Hai pemain satu. Beta pung keluarga to tinggal di Kupang. Awalnya dong bingung dong mau vaksin di mana. Jadi beta kasih tau mama coba buka Google cari lokasi vaksin di Kupang. Dan ternyata tuh banyak lokasi vaksin di sana. Ada juga yang bisa bikin janji. Su bagitu ada tambahan info-info dari orang-orang dong soal lokasi. Halo, Ma. Halo, Remon. Su vaksin? Udah dong. Ternyata sonde susah cari info vaksin di Kupang. Syukurlah. Yuk, pahami informasi seputar vaksin COVID di Google. MateBook selalu memiliki desain dan build quality yang mirip dengan MacBook. HarmonyOS-nya juga seamless bikin brand lain merajuk. Dulu dikomplain karena webcam-nya yang bungkuk, sekarang udah diperbaiki karena banyak netizen yang ngamuk. Ya udah, nggak usah kebanyakan carmuk. Selamat menonton, sang penakluk. Oke, jadi ini namanya adalah MateBook 14S. Sesuai dengan namanya, S berarti dia slim. Dengan ketebalan cuma 1,67 cm dan bobotnya juga ringan, 1,43 kg. Padahal secara build quality nggak ada area yang kerasa kopong atau murah. Karena bahan materialnya premium, pakai aluminium, untuk logo Huawei-nya di-cutting dengan teknologi CNC yang presisi. Di bagian pinggirannya dibikin agak rounded dengan finishing warna chrome yang menambah kesan elegan. Pokoknya kalau secara feel dan juga look dia mirip banget dengan MacBook. Tapi yang menarik, dengan dimensi seringan dan juga setipis ini, Huawei berani kasih prosesor yang biasanya ada di laptop gaming. Prosesor H series, yaitu Intel Core i5 11300H yang memiliki rating TDP 35 watt, bukan 15 watt seperti prosesor U series. Untuk GPU-nya dia pakai Intel Iris Xe Graphics, iGPU paling kencang saat ini. Terus untuk memori RAM 8 GB dual channel LPDDR4X dengan speed 3733 MHz yang sayangnya onboard, jadi nggak bisa di-upgrade. Terus untuk storage-nya udah pakai SSD berkapasitas 512 GB dengan speed lebih dari 3000 Mbps. Dan kalau kita lihat di bagian dalamnya, berbeda dengan laptop tipis pada umumnya yang biasanya hanya single fan. Di Huawei MateBook 14S sistem coolingnya dual fan yang dinamakan Huawei dengan Huawei Shark Fin. Di brand lain sebenarnya udah lumayan banyak laptop tipis yang udah pakai prosesor seri H, tapi biasanya penyakitnya adalah panas. Jadi apakah dengan Huawei Shark Fin-nya ini bisa mengalahkan prosesor seri H dari Intel Core i5? Pertama, seperti biasa kita load di Cinebench R15 dengan kondisi laptop di-cas, power window-nya ada di best performance. Dan hasilnya di running pertamanya mendapatkan skor 888 poin, terus dia naik ke 900-an lebih sampai running ke-8. Dan untuk suhu temperaturnya di Cinebench R15 yang biasanya laptop lain itu di atas 90 derajat Celcius, di Huawei 14S ini di bawah 90 derajat Celcius. Padahal Cinebench ini adalah benchmark sintetis yang memang menstreskan CPU-nya. Lanjut ke tes rendering di Adobe Premiere Pro dengan template yang memang biasanya kita pakai. Dan hasilnya rendernya kenceng banget ya, dengan hanya 4 menit 19 detik untuk ekspor video 1080p. Lanjut ke Blender dengan template BMW, CPU rendernya 6 menit 35 detik dan untuk GPU rendernya 8 menit. Lanjut ke tes gaming, karena walaupun bukan laptop gaming tapi dia prosesornya pakai seri H. Pertama kita coba di Dota dan saya pakai resolusi bawaannya yaitu 2,5K. Dan hasilnya dia masih playable untuk dimainkan dengan average 40-an FPS. Di game Valorant saya juga pakai resolusi bawaannya di 2,5K dengan grafiknya ada di high. Dan hasilnya untuk average FPS-nya juga gede banget. Di kisaran 90 sampai 120 FPS. Lanjut ke game Genshin Impact, dan di game ini saya juga lupa nggak ngerubah ke resolusi Full HD, jadi pakai resolusi bawaan di 2,5K. Tapi hasilnya dia juga masih playable untuk dimainkan di kisaran 33 sampai 40 FPS. Dan kalau kalian lihat di data sebelah kirinya, untuk suhunya juga di bawah 80 derajat Celcius. Oh ya, tadi pas tes gaming saya bilang kalau resolusi bawaannya 2,5K. Jadi memang resolusinya ini lebih dari 2K karena dia memiliki aspek rasio 3 banding 2. Aspek rasio yang memang biasanya digunakan untuk produktivitas, lebih enak untuk multitasking. Terus untuk screen to body ratio-nya dia juga gede banget, lega banget dengan 90%. Brightness index-nya ada di 400 dan dia memiliki 100% sRGB dengan 10 bit atau 1,07 miliar warna dengan kontras rasio di 1500 banding 1. Jadi kalau soal layar udah enak banget. Selain itu, layarnya ini juga udah touchscreen dengan refresh rate 90 Hz. Ya, walaupun nggak 144 Hz seperti laptop gaming, tapi karena memang segmentasinya untuk produktivitas, jadi 90 Hz udah bikin pengalaman laptop lebih smooth. Apalagi kan layarnya ini juga udah touchscreen. Dan kalau mau baterainya ini lebih hemat, kita juga bisa tekan shortcut Fn plus R untuk ganti refresh rate dari 90 ke 60 Hz. Dan di area webcamnya ini juga udah ada sensor IR kamera untuk login dengan biometrik, tapi kalau misalkan pas lagi pakai masker, bisa pakai fingerprint yang menyatu dengan tombol powernya. Kalau soal input device seperti keyboard dan juga touchpad, saya pribadi nggak ada komplain sama sekali. Di Huawei D14 menurut saya itu udah enak ya, tapi di 14S ini lebih enak. Feel tactile-nya itu dapat banget dengan travel distance lebih dalam dengan 1,5 mm dengan soft landing design. Dan keyboardnya juga sudah memiliki backlit. Trackpadnya juga lebar ala-ala Ultrabook dengan feel yang solid dan permukaan touchpadnya juga mulus, enak buat browsing tanpa menggunakan mouse. Sekarang masuk ke bagian yang membuat saya membeli banyak banget device Huawei, yaitu HarmonyOS dengan keharmoniannya. Kalau kita koneksikan MateBook 14S ini dengan MatePad 11, kita bisa pilih empat mode. Ada mode extend untuk dual display, mirror untuk membuat MatePad-nya menjadi tablet drawing, dan ada collaborate mode yang ibaratnya kayak menyatukan HarmonyOS dengan Windows. Kita bisa drag and drop files dari MateBook ke MatePad dan sebaliknya. Kalau dikoneksikan dengan Huawei Nova 9, bisa pakai multi-screen collaboration. Jadi kita bisa tetap pakai HP, balesin WA, atau video call di MateBook-nya langsung. Dan karena MateBook ini touchscreen, di pop-up menu screen collaboration Nova 9, kita juga bisa akses HarmonyOS-nya dengan sangat seamless. Padahal ini wireless atau tanpa kabel, tapi bisa minim latency dan smooth banget. Dikoneksikan dengan FreeBuds 4 juga seamless banget, nggak perlu pairing Bluetooth secara manual, dia akan auto detect. Terus kalau dikoneksikan dengan Huawei MateView, tinggal pakai wireless projection aja. Dan dia juga minim latency. Dan untuk Windows, baru Huawei ini yang menurut saya secara ekosistem masih bisa menyaingi ekosistemnya MacBook. Selain ekosistemnya yang canggih, ada fitur lain yang menurut saya juga nggak dimiliki oleh laptop Windows lain, yaitu Huawei Mobile Apps Engine. Di mana kita bisa membuka aplikasi mobile tanpa harus menggunakan emulator seperti BlueStacks dan teman-temannya. Buat yang suka live di Instagram, TikTok, atau pengen pakai app mobile tapi di laptop dengan mobile apps, nggak perlu ribet-ribet lagi, tinggal buka aja aplikasinya. Dan biasanya saya itu paling males kalau misalkan disuruh bahas speaker dari sebuah laptop yang tipis, karena suaranya ya bakalan gitu-gitu aja. Asalkan ada suaranya. Tapi di Huawei MateBook 14S ini beda ya. Dia memiliki dua bass dan juga dua tweeter dengan teknologi Huawei Sound yang suaranya itu kayak muter gitu. Suara bassnya imersif untuk sebuah laptop tipis, clarity-nya juga dapat, dan harus saya akui, ini adalah salah satu audio terbaik di laptop tipis yang pernah saya review. Output suaranya udah bagus, gimana untuk inputnya? Dan yang kalian dengarkan ini adalah mic internal MateBook 14S yang memiliki empat mikrofon dengan AI noise cancellation dan ada fitur personal voice enhancement juga. Jadi dia akan meng-enhance suara dari pemilik laptopnya. Tapi kira-kira suaranya seperti ini, kualitas webcamnya seperti ini. Gimana menurut kalian? Kalian bisa tulis di kolom komentar. Untuk baterai, walaupun dia pakai prosesor seri H 35 watt, tapi masih lumayan awet dengan kapasitas baterainya 60 watt hour. Ketika saya gunakan untuk browsing pakai WiFi di refresh rate 60 Hz, brightness 70%, volume 20%, dia bisa tahan sekitar 9 jam 30 menit. Masih awet banget loh ya untuk sebuah prosesor seri H. Untuk adapternya 90 watt dengan konektor Type-C, jadi kita bisa gunakan untuk charge device Huawei yang lain yang pakai Type-C juga. Ngecasnya juga cepat, dari 10 ke 100% butuh waktu sekitar 1 jam 30 menit. Terakhir, untuk konektivitasnya dia udah pakai Wi-Fi 6 tentunya, Bluetooth-nya juga udah pakai Bluetooth versi 5.1, dan untuk portnya di bagian kanan ada satu buah USB Type-A 3.2 Gen 1, di bagian kiri ada dua buah USB Type-C 3.2 Gen 1 yang sayangnya nggak ada yang Thunderbolt karena yang Thunderbolt hanya ada di i7. Terus ada HDMI dan audio jack. Oke, jadi cukup segitu aja video review dari Huawei MateBook 14S versi DKID, dan kesimpulannya menurut saya ini adalah laptop Windows yang mampu mengoptimalkan baik secara hardware ataupun software. Jadi kalau misalkan software, dia ada fitur-fitur seperti Huawei Mobile Apps Engine, terus juga ada Huawei Screen Multi Collaboration, HarmonyOS, dan juga berbagai super device-nya yang super seamless banget. Terus untuk mitos, kalau laptop tipis pakai prosesor seri H pasti panas dan throttling, juga nggak ada di Huawei MateBook 14S ini. Bahkan di Cinebench R15. Jadi kalau secara hardware juga udah optimal banget. Kekurangannya kalau menurut saya, ini bukan kekurangan sih ya, sebenarnya saran aja buat Huawei, kalau misalkan 14S ini dikasih dedicated graphic card juga, menurut saya akan lebih menjadi laptop tipis impian saya banget gitu. Apalagi kalau misalkan RAM-nya, ya walaupun on board nggak masalah lah ya, karena memang alasan untuk efisiensi. Tapi kalau misalkan dikasih 16 GB secara default, menurut saya akan lebih powerful lagi. Dan MateBook 14S ini akan dimulai pre-order pada tanggal 8 Desember mendatang berbarengan dengan MateBook 14 tanpa S. Yang katanya MateBook 14 akan lebih murah 3 juta, tapi performanya mirip-mirip dengan MateBook 14S. Untuk info lengkapnya kalian bisa langsung lihat di kolom deskripsi. Oke, jadi mungkin cukup segitu aja video kita kali ini. Saya minta maaf kalau ada kesalahan dalam penyampaian informasi. Seperti biasa, kalian bisa mengkoreksinya di kolom komentar. Saya Dika Budi and see you on the next video. Bye-bye. Salom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, kuria GKP Cengkareng, na adong i rumah, sonai homa na i gareja on. Halani ai, paima ipungkah hita kebaktianta, ase parlobei ma hita saat teduh. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 195 ayat 1 ronsi 2. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma ho, ale boru Sion, ai tonggor ma, na roh ma Ahu marianan i tongah-tongah nima, nini Jahowa. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa paridop ni uhur, banggal in holong ni ateimu, ai pabotohkon Ham do rusiamu hubannami, marhitei na ibagahkon Ham parroh ni Sipaluah in. Na laho salpu do langit pakon tanoh ronsi goluhnami hun tanoh on, tapi holongmu in lang marnasalpu hubannami. Na roh do use Jesus Kristus hu tongah-tongahnami, anjaha maningon jongjong do hanami i lobei-lobei ni hota parunguan magira. Jongjong ma Ham bani tumpuan nami on, ase tongtong jaga anjaha puho hanami managam ari parroh ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan nami. Martonggo hanami hu Bamu, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta humbani Haleluya nomor 26, ayat 1, 2 tambah 4. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsaya hanami, Naibata na bayak do Ham, anjaha na sirsir mangusehon bagei ni pasu-pasu pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in, marhitei horja na hinahorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami, buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipata, rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami, marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan, iakui hanami do haganup dosanami in. Halani ai, roh do hanami hu lobeimu, mansopotkon dosa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, patadingkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta humbani Haleluya nomor 235, ayat 1, 2 tambah 4. Sonari masukkanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai naontang ma nasiam na sihol padidihon, ase roh ma hu lobei on. Sonari mandoding hita. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 95 ayat 1. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20, na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa, na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on. Ai na tardidi bagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi maruli bani hasasapan ni dosa pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai na tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang ma pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hunjai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanoh, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Na parlobei. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai, ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus, ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata, ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai, bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Sonon ma. Ham Mika Delima Lasmarito Saragih. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Tuhan Naibata ma Ham, humbani parmasukMu nari hu bagas harajaonNi ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Rai Natanael Simbolon, hudidi ma ham hu bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma Ham, humbani parmasukMu nari hu bagas harajaonNi ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Michael Jonathan Purba, hudidi ma ham hu bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma Ham, humbani parmasukMu nari hu bagas harajaonNi ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Saina ni Sura Sinaga, hudidi ma ham hu bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukMu nari hu bagas harajaonNi ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Nasya Alija Nora Malau, hudidi ma ham hu bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparoro Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Felicia Lamuela Purba, hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparoro Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Igrey Elmora Saragih Simarmata, hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparoro Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Sean Simen Sitio, hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparoro Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Ages Lionel Rama Tagius Saragih, hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparoro Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Johannes Liora ro Nagius Saragih. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham, humbani parmasukmu nari hubagas harajaonni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Sonari mandoding kita. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 95, ayat 5 pakon 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu, porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in. Ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang, janah matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Hundul ma nasiam na padidihon. Mandoding kita. Puji hita ma use Tuhanta humbani Haleluya nomor 373 ayat 1 ronsi 2. Hita haganupan nasiam, Bapa pakon Inang, anugerah Tuhan yang luar biasa menghantar kita di minggu pertama Desember ibagas tahun on. Bukan karena kuat dan hebat kita, kita ada sampai hari ini. Hita haganupan nasiam na i gareja on pakon na i rumah. Hari ini kita mau menghantar persembahan bulanan perpuluhan kita. Kita siapkan galangan persembahan syukurta. Tuhan telah menuntun kita di sepanjang bulan das hubani Desember tahun on. On ma penutupan bulan. Ampe ma hita, kita berdoa Tuhan menghantar kita das hubani tahun 2022. Karena itu, kita mau angkat doa kita, riap ma hita jongjong. Riap ma hita jongjong haganup. Kita pegang persembahan bulanan kita. Martonggo hita. Bapa dalam sorga, siapakah kami ini, Tuhan? Kami tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Kami manusia yang tidak pantas dan tidak layak ada sampai hari ini. Tapi ternyata Engkau Allah yang maha murah. Engkau Allah yang memberkati kami, memberikan kami nafas kehidupan. Bahkan tidak hanya itu, Tuhan, begitu banyak berkat Tuhan yang pantas kami syukuri dalam perjalanan hidup kami. Engkau beri kami kesehatan. Bahkan Tuhan, Engkau beri kami rezeki kemurahan dari Tuhan. Kami mengucap syukur, Engkau menghantar kami sampai hari ini, di minggu pertama Desember tahun 2021. Oh Tuhan yang baik, Engkaulah yang memberi kami kesempatan hingga bernapas pada hari ini. Terima kasih, Tuhan. Kami mau datang memberikan persembahan syukur, persembahan bulanan. Sesungguhnya uang adalah milik Tuhan. Hidup kami juga adalah milik Tuhan. Engkau Allah yang kaya, dan daripada-Mulah segala sesuatu ini. Jika kami hadir pada saat ini datang memberikan persembahan kami, semuanya itu, Tuhan, bersumber daripada Tuhan. Kami mau kembalikan kepada Tuhan, inilah yang bisa kami bawa kepada Tuhan. Sekecil dan sebesar apa pun, itu adalah bagian dari berkat yang telah kami terima. Kami berdoa, Tuhan, terima sebagai dupa yang harum di hadapan Tuhan. Terima kasih, Bapa, kami percaya Tuhan akan lipat gandakan, berlimpah-limpah. Tuhan akan tambahkan kesehatan, rezeki kepada kami. Terima kasih, Tuhan. Inilah kami yang hadir membawa persembahan kami kepada Tuhan. Kami percaya anugerah-Mu cukup buat kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur. Sama-sama kita katakan amin. Amin. Ya, ondoskon hita ma persembahan bulananta. Tingting ibanta bani minggu on, 5 Desember 2021. Na parlobei pasal parduiton. Duit na masuk minggu on bahat ni 24.398.000. Sai ipasu-pasu Naibata ma pardalan duit ni on, sonai homa sidea na mamberesi. Sehubungan hubani dohor ma acara Natalta, domu hujon iadongkon kurianta do aksi Natal untuk mambere beberapa bantuan hubani lingkungan sekitarta. Domu hujon hubani hita-hita na sihol berpartisipasi, boi ibere hita bantuan on, janah domma ibentuk panitiani untuk pelaksanaan on. Selanjutni bani Minggu 5 Desember sadari on, pukul 15 WIB, iadongkon do latihan Natal, ai ma hubani seksi remaja i garejanta. Sonai homa bani hari Selasa tanggal 7 Desember, iadongkon do latihan koor pakon latihan vokal grup untuk seksi bapa, masuk pukul 19.30. Domu hujon ase sirsir ma hita anggota seksi bapa mengikuti acara kegiatan on. Kamis 9 Desember 2021, ai ma latihan koor gabungan seksi inang, sonai homa pakon seksi bapa dalam rangka persiapan hari Natal. Bani tanggal 11 Desember, atap pe ari Sabtu, iadongkon do Natal Sekolah Minggu. Ilaksanahon secara virtual Zoom Meet atap pe secara offline. Mulai acara on ai ma jam 5 WIB atap pe sore. Domu hujon hubani hita orang tua, ase sirsir ma hita mamboan niombahta mengikuti acara on, ase boi mardalan ibagas na dear. Sonai ma tingting ibanta bani minggu on untuk acara selengkapni atap pe tingting untuk minggu on boi diida hita bani grup WA-ta i kuriata GKPS Cengkareng on. Tarima kasih ma, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pargogoh ni nagori atas. Tarima kasih Tuhan, sombah nami hu Bamu. Bani pasu-pasu na ibere Ham hubennami, kuria GKPS Cengkareng on, boi sonari hanami Tuhan mangadongkon kebaktian nami. Sonai homa marhitei pasu-pasu na ibere Ham hubennami, boi ijon ale Tuhan, sirsir hanami patumpuhon galangan sonai banggal ni uhur na dob ibere Ham hubani anggota kuria nami. Marhiteihon ni ai Tuhan, ase baen Ham ma haganupan hasil ni horja nami on, gabe padearhon sonai homa pararatkon harajaon-Mu i tongah-tongah dunia on. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan hubennami, sonai homa ibagas horja nami, ase boi mardalan rencana ni horja nami, khususni ma i hanami GKPS Cengkareng na dong i kuria on ale Tuhan. Holong ma uhur-Mu ale Tuhan. Jalo Ham ma tonggo elek nami on, na ipadas hanami marhiteihon ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Puji hita use Tuhanta humbani Haleluya nomor 370 ayat 1 ronsi 2. Martonggo hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan nasiam bapa pakon inang, buka hita ma Bibelta, Alkitab kita, atau handphone juga boleh kalau sudah di-save di dalam Alkitab elektronik. Ambilanta sadari on ibuat humbani Lukas 3 ayat 1 das hubani ayat 6. Lukas bindu 3 ayat 1 das hubani ayat 6. Boleh Inang Sintua Eriani membacakan pakai Lukas 3. Lukas bindu 3 ayat 1 das hubani ayat 6. Lukas bindu 3 ayat 1 das hubani 6. Parambilanon ni si Johannes Pandidi. Pa-15 tahunkon dob manrajai Kesar Tiberias, sanggah na i Pontius Pilatus manggomgomi Judea, sanggah si Herodes manrajai i Galilea, si Pilipus saninani ai, Iturei ampa Tarakonitis, si Lusaniasi na i nagori Abilene. Sanggah hasintuamalimon ni si Hannas ampa si Kayapas, roh ma hata ni Naibata hubani si Johannes, anak ni si Sakaria, i halimisan. Jadi laho ma ia hu sab nagori na bani bah Jordan, anjaha iambilankon ma ambilan hamubahon ni uhur, laho pasasapkon dosa. Songon na tarsurat ibagas buku panjahaion ni Nabi Jesaya, sora ni na mandilo-dilo i halimisan, pasirsir ma dalan bani Tuhan in, pintor ma bahen sidalananni. Maningon tambusan do sagala habungan, anjaha parondohon sagala dolok ampa buntu-buntu, maningon papintoron do na mareluk-eluk, anjaha padosdoson do dalan na marholbung-holbung. Anjaha idahon ni sagala jolma ma haluahon na humbani Naibata. Amen. Sonai ma dasni. Terima kasih, Tuhan memberkati. Horas ma banta. Horas ma nasiam na padidihon. Kita sudah buat perjanjian waktu pembinaan. Kalau ada anak yang menangis, jangan terganggu. Dan ternyata luar biasa, nasiam lang terganggu. Karena saya sudah bilang, somal do dakdanak tangis. Tapi anggo dong ma jin na matua, na domma dewasa tangis-tangis, ai baru. Iya, jadi harus kita paham memang anak-anak tene. Adong na tangis, adong na dorak-dorak, adong na litun-litun, adong na huja-hujon. Tapi bagi kita, kita sudah paham. Mereka anak-anak, tapi kita belum. Mereka belum. Mereka belum pernah besar seperti kita. Hita do domma dakdanak, anggo sidea lape ongga ialami songon kita. Karena itu siapa yang boleh memahami itu? Kitalah sebagai orang tua. Iya. Hubaen nasiam na kelas VIP, horas pe nasiam. Hubaen nasiam na sedang elok, yang mau diberkati oleh Tuhan. Ibu-ibu muda, horas pe nasiam. Ada di sini Tasya ya, ada si, ya, songon na senyum Tasya on, senyumlah Tasya. Diberkati Tuhan luar biasa. Ada yang mau juga menikah. Si Ando, Tuhan memberkati ya, lancar persiapannya. Iya, hita haganupan hubaen nasiam na padidihon, saya ada pertanyaan. Ise holi na boi menjawab, dikasih hadiahnya. Pasirsir ham da Bapa Poronger. Betul, ulang merubah wajahnya. Iya, na pasirsirkon hadiahnya Bapa Poranger. Sukun-sukun. Holi ise na tunjuk tangan boi menjawab, dikasih hadiahnya. Adong ma sada keluarga. Keluarga on, mereka sudah lama punya doa. Domma dokah, mereka sudah lama berdoa kepada Tuhan supaya mereka diberikan anak. Ase ibere keturunan hubani sidea, tapi ternyata belum. Anggo bujur, kalau baik, mereka itu orang paling baik. Kalau beribadah, mereka itu orang paling rajin beribadah. Tapi syukur kepada Tuhan, mereka tidak pernah bilang, "Tuhan, rajinnya aku beribadah, kok enggak kau kasih sama aku anak?" Keluarga ini diberkati dalam kehidupannya, tetapi satu hal, satu hal dalam doa mereka sampai sudah tua. Dan kemudian dinyatakanlah dia itu mandul. Nggak mungkin punya anak, impossible. Tidak mungkin punya keturunan lagi. Tapi ternyata, Bapak Ibu Saudara yang kekasih, bani sada panorang, sanggah mereka datang ke bait suci, hu rumah ni Naibata, hu rumah panumbahan. Tuhan menjawab doa. Dan diberitakan bahwa istrinya yang notabene impossible, tidak mungkin lagi punya anak, dikatakan, "Istrimu akan mengandung." Sukun-sukun. Pertanyaan, nasiam na padidion. Keluarga ni ise ma ai? Oh? Yohana. Hana. Ya, lang dapot ai Bapa Poranger. Berarti lang jadi ham mambere. Iya, nasiam? Lang. Siapa? Siapa? Yang di atas. Iya, Zakaria, tepuk tangan untuk Yesus. Ya, masih lang ra nasiam tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Yesus. Tapi ham lang dapotan, halani ham lang padidihon. Anggo nongkan ham padidihon ai, dapotan ma ham. Tapi Tuhan memberkatilah. Bapak Ibu Saudara yang kekasih, inilah yang dialami oleh keluarga Zakaria dan Elisabet. Mari kita baca Lukas 2. Lukas bindu 1 ayatnya, ayat yang ke-6. Lukas bindu 1 ayat 5 das hubani 6. Ise nasiam na padidihon mamboan Bibel, silakan dibaca. Ayo, Kak. Lukas 1 ayat 5 dan 6. Nini bani bahasa Indonesia ihatahon sonon, keduanya adalah benar di hadapan Allah dan hidup menurut segala perintah dan ketetapan dari Tuhan dengan tidak bercacat. Kita garis bawahi. Keduanya benar. Adong do misalni paramangonni bujur, parinangonni jungkat. Adong do misalni parinangonni bujur, paramangonni jungkat. Tapi anggo na dua on, suami istri, bapa inang, keduanya benar di hadapan Tuhan. Mereka menuruti segala perintah dan ketetapan Tuhan, tidak bercacat. Coba bayangkon nasiam, bujur. Aha ma na hurang lo Tuhan? Bujur do hanami, lang homa dong isobut ijon sonai. Tapi sungguh-sungguh nini ijai, keduanya benar. Tapi ternyata yang benar, yang bujur pe, adong do pergumulanni, amen. Sekali lagi, siam bapa pakon inang. Sekalipun keduanya benar di hadapan Allah, menuruti perintah Allah, ketetapan Allah, tidak bercacat, tetapi, nini bani ayat 7. Aha do tetapi on? Aha do tetapi on? Lumai baca nasiam ayat 7. Tetapi, sama-sama yang padidihon, tetapi Waduh. Sudah paham? Tetapi mereka tidak mempunyai anak, sebab Elisabet mandul dan keduanya telah lanjut umurnya. Kita garis bawahi tetapi on. Orang yang punya kebaikan na bujur pe ham, sebaik-baik apapun kita, sehebat-hebat apapun kita, bukan menjadi ukuran lang adong masalahmu. Ulang isangka ham rajin do hu gareja, tene bo area ni. Bujur do lo Tuhan hu gareja, rajin do au membersihkon, full time do au. Seakan-akan gak ada lagi persoalan kita. Banyak persoalan kita. Ini yang dialami oleh keluarga Zakaria dan Elisabet tetapi on. Coba anggo icek-ricek ham goluhmu, hidupmu. Banyak yang baik. Banyak berkat yang baik. Tetapi sai na dong do tong sihoruokkon bapa inang. Sai na dong do tong sitangiskonon. Ucek lobei nasiam na padidihon on, nasiam lang songon keluarga Zakaria pakon Elisabet. Ibere Tuhan do nasiam sirsir marniombah. Tapi anggo isungkun, tetapi ni aha do betul ambin? Anggi nami. Kan? Ham do ma sirsir kan? Adong dalahi, naboru. Ibere Tuhan ganteng-ganteng, jenges-jenges. Anggo isungkun tetapi ni aha? Kenapa inang boru Sinaga? Kan? Udah dikasih Y L Mora, icetnya na bodari. Pandita, dipisahnya L dengan Mora. Sedikit spasi. L Allah Mora kaya, Allah yang kaya. Ai do anakku pandita nin. Oke, padear use sampai jam 1 borngin. Apa yang mau dikatakan, ternyata bani kehidupanta on, sekalipun banyak hal yang mungkin plus, plus, plus di hadapan Tuhan, plus di hadapan manusia, plus bamu, tapi dong do tong sihoruokkon. Ada saja yang membuat kita bergumul di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita. Ini yang dialami oleh Zakaria dan Elisabet. Tetapi mereka tidak mempunyai anak. Sudah dikatakan mandul, lanjut usia. Waduh, ini habislah ini Tuhan. Selesailah cerita hidupku. Nasiam, Sudah ada anak, sudah diberkati, doanya sudah sampai ke sorga. Tapi sekalipun ada hal yang kita pergumulkan, bukan pergumulan itu mengatasi kekuasaan Tuhan. Ai do ase Elisabet pakon Sakaria kemudian nini, "Aduh Tuhan, sudah mandul, nggak ada lagi ini anak, kami nggak usah gereja lagi ya Tuhan." Ada nggak seperti itu? Nggak ada. Sekalipun dinyatakan sudah tua, lanjut usia, mandul, mereka tetap datang ke bait Allah. Roh do tong marminggu, roh do tong beribadah. Masalahmu, sebesar apa pun masalahmu, jangan itu membuat kau tidak datang menyembah Tuhan. Amin. Tetapi mereka tetap datang ke bait Allah, on do ra na porlu. Sanggah idalani hita taun on, sudah kita jalani 11 bulan. Mungkin banyak air mata. Mungkin banyak hal ya, Yesi ya. Kita cerita sama Yesi. Ini di-cancel loh pestanya. Tapi Tuhan memberkati Anda, ada anak. Tapi kemudian pendeta, ternyata pendeta nggak tahu ya. Dulu aku kena COVID loh, Pendeta. Anak saya ternyata kena, saya berpisah 1 bulan begitu dia lahir. Waduh, tapi dia nggak bilang-bilang. Nggak usah di-chat di grup. Tetapi sekarang Nasya cantik kan? Tidak kekurangan satu apa pun. Engkau, kalian diberkati. Lang homa, ya jauhlah dari itu kan, pertumbuhannya sempurna. Itu doa yang luar biasa. Ya, anggi nami lambin kemarin sudah mau terdidik kan? Tiba-tiba dia sudah pembekalan ya. Tiba-tiba masuk inang ini. Harus masuk ke rumah sakit Cikini. COVID, nggak jadi ini tardidi. Udah dua kali dia batal tardidi. Tapi hari ini mungkin inilah rencana Tuhan, tetapi tetap do tong ia mangajar koor. Kan? Roh do tong bapa on age lang bahat parbapaon, iajari do tong koor. Iya kan? Jadi adanya terus. Karena itulah kita diajari firman Tuhan mempersiapkan diri, dan luar biasa Tuhan mengaruniakan seorang anak, Yohanes, ai ma ambilanta on. Yohanes Pembaptis yang dilahirkan dari keluarga Zakaria dan Elisabet, ternyata ada rancangan Tuhan, dia ada ke dunia ini. Nasiam bapa pakon inang na padidihon. Anak yang dikaruniakan Tuhan, kita harus beriman ada rencana rancangan Tuhan sehingga dia ada. Secara ilmu teori biologi, ilmu pendidikan ni begitu banyak ya. Sel sperma, sel telur. Tapi dari jutaan itu, hanya itu yang tercipta. Ham pakon au, na tartompa bani rahim seorang ibu. Itu yang bertemu. Artinya bukan kebetulan kita diberi anak. Artinya bukan kebetulan kita ada hari ini. Ase lahir ham hu tanoh on bukan kebetulan. Ya, nai ma halani menikah do hanami, setabi halani, ya, kami, apa namanya, merumah tangga do hanami, ase dong on. Jangan katakan itu. Tapi yang mau dikatakan oleh firman Tuhan, saat Tuhan memberi kita waktu untuk ada, saat Tuhan memberi kita kesempatan untuk ada, saat Tuhan memberi kita kesempatan punya anak, ingatlah firman ini, ada rancangan rencana Tuhan bagi kita. Amin. Yohanes dari keluarga Zakaria dan Elisabet yang telah lama didoakan itu dan telah dijawab Tuhan doanya. Ternyata bani teks firman Tuhan hari ini, dia pakai secara luar biasa, nini ijai, laho mempersiapkan. Maka datanglah firman Allah kepada Yohanes, anak Zakaria, di padang gurun, ayat 2 tadi. Tuhan memakai Yohanes, anak Zakaria itu, menyatakan kebenaran firman Tuhan. Nini ijai, maka datanglah Yohanes ke seluruh daerah Yordan dan menyerukan. Kita garis bawahi. Kata kunci yang kedua, nini ijai, bertobatlah. Ternyata kehadiran Yohanes adalah firman yang disampaikan supaya berseru menyatakan pertobatan. Pertobatan bani terjemahan bahasa asli ni, sasintongni ai adalah lang misalni sedikit menggeser, sedikit berubah parhundul, lang. Ya, tapi pertobatan na imaksud ai adalah balik kanan gerak. Ai ma terjemahan. Lang misalni, ya, songon na nyaman, bergeser ke kanan, bergeser ke kiri, marubah parhundul, marubah do memang. Tapi margeser parhundul bukan begitu. Tapi bani terjemahan ni ai isobut bahwa pertobatan itu adalah balik kanan gerak. Berubah total, meninggalkan, anggo nokkan ai menghadap kepada dosa, sekarang betul-betul manundalhon dosa. Halani ai do teks kita ini anggo ihatahon, bertobatlah dan berilah dirimu dibaptis dan Allah akan mengampuni dosamu. Baptisan dengan air. Ya, tata gereja kita menyebutkan boleh diselam. Jadi anggo dong gerejanta na karismatik pindah hu GKPS, iakui hita do baptisannya ai. Dia baptisan selam. Iya, kita terima. Karena itu adalah sah di dalam nama Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Tapi gereja kita memakai lang selam, tapi adalah percikan. Kekuatannya adalah kalau dipakai tadi media air, bah ai adalah menyucikan, menguduskan, paborsihkon. Tapi kekuatannya bukan di air, mau diselam 10 kali atau dipercik beberapa kali. Halani ai, tata gereja kita harus jelas ya, tidak menerima baptisan ulang. Halani aha? Baptisan itu sekali seumur hidup, sekali selamani. Adik-adik kami yang pemuda, gak apa-apa Anda, saya tidak mengatakan Anda jangan beribadah ke gereja karismatik. Anda boleh, siapa nggak bisa boleh. Tapi jangan Anda mau diterima dibaptis ulang. Karena baptisan itu adalah sekali untuk selamani. Pertanyaannya adalah, kenapa waktu anak-anak GKPS membaptis? Saya katakan, Yesus itu adalah perintah Tuhan Yesus, bahwa Yesus yang mengatakan, "Biarkan anak-anak itu datang kepadaku." Seringkali orang bilang, "Itu kan belum tahu dia, belum dewasa." Husungkun lobei nasiam. Jangankan setelah lahir. Bani nasiam inang, hita na domma melahirkan. Di dalam rahim kita saja, anak itu di dalam rahim, ibagas boltok. Kebetulan ada yang sedang hamil. Paham gak dia nang bahasa cinta? Paham gak boru Tasya? Dia masih di dalam perut kita. Di dalam rahim saja dia mengerti. Kalau kita bersedih, mamanya bersedih, sedih nggak dia, boru? Kalau engkau tertawa gembira, bahagia nggak dia, nang? Karena itu jangan katakan dia tidak tahu apa-apa, anak-anak ini tahu. Halani bagas boltokta pe, dalam rahim saja dia paham tentang bahasa Tuhan. Dan kita setelah dia lahir, ai do nokon ai, ada anak yang tadi baik banget. Karena memang dia masih kecil, jangan ditunda baptisan. Karena memang kita karena pandemik ini ya. Karena itulah lewat baptisan itu kita mati bersama Kristus dan bangkit bersama Kristus. Baen nasiam na padidihon. Kalau ada dikasih ompungnya atau apanya, pegang-pegangannya, tolak buang itu ya. Lang pala ibaen be, hius, aha do goran ai, bonang sigerger, anti palasik, anti aha deba ai. On aha baen on, anti aha do holi on, ase ulang dong on. Cukup dalam nama Yesus, anakmu dijaga, dikawal, jangan kasih kekuatan lain sama anakmu. Roh holi ompungna kan hu kuta, baen on pa, anti aha holi on nini. I pinggang, i tangan, i kahua deba ai. Tapi yakin saya percaya dalam nama Tuhan Yesus kita sudah adakan pembinaan. Jangan campur adukan kekuatan itu, anggo domma ibaptis dalam nama Tuhan Yesus. Dia yang menjaga, Dia yang pelihara anakmu, Dia yang pelihara anak-anak kita. Dia yang mengawal anak-anak kita. Pori adong pe jin kekuatan lain dalam nama Tuhan Yesus. Anakku Tuhan Engkau pelihara. Karena dalam dirinya ada Roh Kristus yang bekerja. Domma dong hagogohon ni Naibata marhorja bani dirini lewat baptisan itu. Halani ai hita haganupan nasiam bapa pakon inang. Sora ai, nini ijai pertobatan itu, perubahan itu. Ada yang berseru seperti ada yang tertulis dalam kitab Yesaya, "Persiapkanlah jalan untuk Tuhan, luruskanlah jalan bagi-Nya. Setiap lembah akan ditimbun dan setiap gunung dan bukit akan menjadi rata dan berliku-liku akan diluruskan dan yang berlekuk-lekuk akan diratakan dan semua orang yang melihat akan melihat keselamatan yang dari Tuhan." Hita haganupan, kita sudah masuk ke Advent yang kedua, mempersiapkan diri. Sukun-sukun banta. Adong pe uhur na lekluk. Masihkah kita banyak menyimpan kepahitan dalam hati kita? Hari ini kita mau bongkar setiap kepahitan itu. Masihkah kita simpan songon doding Simalungun ai? Sai ulang songon podah ni na matua, alahan lopah songon bah ambalotu. Uhur ibagas marnulat songon untei, hape uhurni songon sihala bolon. Uhur marnulat songon untei, uhurni songon sihala bolon. Waduh. Karakter itu hari ini kita mau bongkar dengan firman Tuhan. Masih berlekuk-lekuk yang nggak jelas. Eak, Pendeta. Eak, anakku naikan. Hai, berat do dah jadi orang tua. Saya ampun, Jenderal. Anak saya banyak komplain. "Mama, Mama pergi 24 jam. Mama, tahu Mama apa salah Mama ini?" Waduh, saya insaf dinasehati oleh anak saya. Nggak pernah punya time untuk anak. Anak-anak kita ini akan kasih nasihat kepada kita. Coba bayangkon, i tongah-tongah ni perjalanan kehidupanta on, Bapa Inang, hari ini kita mau bongkar, kalaulah adong pe ijai uhur songon doding ni Simalungun ai, lekluk. Kita mau perbaiki. Kalau selama ini kita masih menyimpan banyak kepahitan sepanjang tahun ini, Advent yang kedua, itambus kita ma ai. Ditutuplah, diratakanlah, ipadear-dear hita ma ai, songon juma. Anggo i Saribu Dolok, saya 5 tahun daerah Saribu Dolok. Untuk bisa ditanami, harus diratakan, cantik dulu dibuat. Apa yang mau disebutkan dengan firman Tuhan ini? Kalau masih ada kepahitan-kepahitan, hati kita masih lekluk, masih banyak hal yang kita simpan, marnulat songon untei tadi, uhur songon sihala bolon nini parnagori dolok. Migar pangahap. Dai ni kopi susu tene, ketua bapa. Naboron pe iboto ham boto nini. Waduh, migar pangahap. Susu do i depan mata, susu kopi. Daya ma tene bapa poranger. Migar. Karena hati kita belum beres. Hari ini dengan Advent yang kedua tadi, paubah ma uhur parsirsir dalan bani Tuhan. Mari kita memperbaharui hati. Anggo dong pe uhur sihala bolon. Boto nasiam pe sihala bolon, lang be tene. Asam itu, asam yang kalau kita mangarsik. Boto nasiam do mangarsik, lang iboto par-Jakarta on be mangarsik ale. Aha do bahasa ni ai, inang poranger? Bahasa ni mangarsik. Kan pakai sihala kan, pakai asam itu. Waduh, cantik anggo iharat ai. Halak do na mangakon hita na migaran. Apa yang mau kita katakan? Jangan lagi hati kita penuh dengan kepahitan-kepahitan na migar bani kehidupanta on. Paubah hita ma uhurta, pasirsir hita lah, biarlah kita ikhlas, ya. Seperti keluarga Zakaria tadi. Banyak yang nggak seperti di hati, Bapa Inang. Baik ya, bujur. Bapa on pokon inang on bujur. Tapi sai na dong do tong mambaen sakit hati. Sai na dong do tong mambaen na hurang. Sai na dong do tong yang bisa membuat kita sedih. Tapi tetaplah, tetaplah datang kepada Tuhan. Tuhan menjawab doa kita tepat pada waktuni. Marilah kita merubah karakter-karakter yang tidak baik dalam kehidupan kita. Sungguh-sungguh kita balik ke nanggra. Berubah total, mengubah hati kita itu. Jangan lagi kita simpan kepahitan-kepahitan na migar ai bani kehidupanta. Anggo adong pe na lekluk, mari kita mau menyembuhkan itu satu persatu dengan menerima Kristus dalam hati kita. Amin, kita berdoa. Bapa dalam sorga, kami bersyukur buat Allah yang baik, Allah yang sungguh-sungguh ada dan benar-benar ada. Seperti pengalaman rohani keluarga Zakaria dan Elisabet. Mereka orang baik, Tuhan. Tiada bercacat di hadapan Tuhan, sungguh-sungguh beribadah, tetapi ada saja yang menjadi pergumulan. Mereka tidak punya anak, tapi sungguh luar biasa. ketidakadaan anak pun tidak membuat mereka untuk datang berseru menyembah kepada Tuhan. Mereka tetap datang ke bait suci-Mu. Begitu jugalah dengan kehidupan kami, Tuhan, secara pribadi, siapa pun kami yang mendengarkan kebenaran firman Tuhan hari ini. Mungkin banyak hal, tetapi dalam kehidupan kami, sekalipun kami mengalami banyak berkat-berkat Tuhan, banyak hal sebenarnya pantas kami syukuri, tapi pasti ada juga, Tuhan, yang menjadi air mata pergumulan kami secara pribadi, bahkan keluarga lepas keluarga. Tapi hari ini kami berdoa, biarlah kami juga telah mendengarkan kebenaran-Mu seperti keluarga Zakaria dan Elisabet. Biarlah kami juga, Tuhan, sungguh-sungguh beriman, tetap datang menyembah Tuhan, tetap datang percaya kepada Tuhan di tengah-tengah air mata dan pergumulan kami. Sungguh luar biasa, Tuhan, Engkau mengaruniakan bagi mereka seorang anak, Yohanes. Terima kasih, Bapa. Kami percaya juga Tuhan akan menjawab doa kami tepat pada waktunya. Kami berdoa, Tuhan, Engkau pakai Yohanes untuk mempersiapkan jalan bagi Tuhan, kedatangan, kelahiran Kristus Sang Juru Selamat. Supaya kami merubah hati kami, Tuhan. Kami sungguh-sungguh bertobat balikan. Sungguh-sungguh berbuah, tidak setengah-setengah berubah, tapi mungkin di hati kami masih banyak kepahitan-kepahitan, uhur na lekluk. Banyak sekali, Tuhan, yang harus kami perbaiki dari kepribadian kami, sikap kami, perkataan kami, perilaku kami, yang mungkin mendukakan hati Tuhan. Hari ini kami mau Tuhan yang merubahnya, Bapa, karena kami telah mendengarkan kebenaran firman dan kami mau berubah karena kami telah paham tentang firman Tuhan hari ini. Kami sungguh-sungguh mau bertobat, merubah hati kami secara pribadi. Bapa dalam sorga, kami juga berdoa bagi mereka yang berjuang melawan sakit penyakit. Bapa Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, Bapa Ramlan Saragih, Bapa Ferdinand Apoh Saragih, Bintang Neo Silalahi, Inang Anna Riamunte, Nyonya Jaulin Sumbayak boru Sipahutar, Bapa Helensius Purba, Bapa Denis Hutapea, Bapa John Freddy Damanik, Inang Holi Lim boru Purba, Inang Sintua Yohana Damera Purba, Bapa Sintua Emeritus Sabarudin Purba, Bapa Nasib Lingga, juga Bapa Aliasmen Saragih dalam proses pemulihan, Inang Nyonya Sintua Rodi Froyen Sinaga boru Purba yang rawat jalan. Dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan yang boleh angkat sakit penyakit, mereka juga boleh, Tuhan, menang. Sekalipun dalam sakit, ajarlah mereka seperti pengalaman rohani keluarga Zakaria Elisabet. Mereka tetap percaya dan mempercayakan hidup kepada Tuhan. Kami juga berdoa buat mereka yang berulang tahun kelahiran, yaitu Valen Anggita Purba, Nasya Aleja Nora Malau, Bapa Tamba Mulatua Sitio, Santi Natalia Damanik, Eklesia Daniel Sinaga, Inang Nyonya Sintua Ersidin Sumbayak, dan David Clinton. Juga, Tuhan, mereka yang berulang tahun pernikahan, keluarga Jasinton Purba dan Inang Renauli boru Damanik, Engkau yang berkati, Tuhan. Saat Engkau tambahkan 1 tahun dalam kehidupan mereka, biarlah mereka bersyukur dan bersyukur dan terus bersyukur. Menghitung-hitung berkat Tuhan, karena Engkau Allah yang baik, Allah yang mencukupkan segala sesuatu tepat pada waktunya. Tuhan, kami percaya mungkin banyak juga doa-doa mereka yang belum terjawab, seperti pengalaman rohani Zakaria. Tapi ajarlah mereka untuk terus mempercayakan hidup kepada Tuhan dan terus menyembah Tuhan dalam kehidupannya. Dan kami beriman, Tuhan, Engkau akan menjawab doa mereka tepat pada waktunya. Terima kasih, Tuhan, ini doa dan seru kami yang kami naikkan hanya dalam satu nama, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Haleluya. Riap kita mengatakan amin. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak, janah na unjah hu bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami, domma iasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen na sangapon ni goranMu, janah mambahen lambin hataridahan harajaonMu i dunia on. Bagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus. Huondoskon bani Jesus haganupan diriku. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur banggal, hasangapon ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu, ronsi sadokah ni dokahni. Halani haganup dear ni layak-Mu na dob ondos bannami das hubani panorang on. Iujur Ham do hanami haganup, ase tongtong ipasirsir hanami dirinami managam parroh ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami na paduahalihon hu dunia on. Suruh Ham ma Tonduy-Mu mangajari, mangkasomani, janah mampargogoi hanami, laho mangkagoluhkon hata-Mu, ase tongtong ibagas hasintongan pakon hapansingon goluhnami. Balosi Ham ma tonggo pakon elek-eleknami, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat. Ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa, Naibata Zebaot, hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu bani Tuhan Naibatanta, ipasu-pasu, anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas, salom ma banta, selamat hari Minggu. Ya, selamat hari Minggu ma banta ganupan. Selamat Minggu Advent na paduahon. Jadi hubani nasiam orang tua nami na dob mamboan niombahta hu gereja sadari on. Dom malas uhur, domma dear mardalan pandidion na pansing. Janah bani Tuhan pe nongkan nasiam domma marjanji, ase tongtong mamboan niombahta hu gareja. Jadi, ai ma pangarapan ni hita ni orang tua, sonai homa age haganup kuria on. Jadi ma niombahta on niombah na marhabiaran bani Tuhan. Marhitei tongtong nasiam mangarahkon, mambimbing niombahta mamboan hu gareja songon na dob ijanjihon nasiam bai Tuhan i lobei-lobei ni kuria on. Jadi malas ma uhur, ai ma na boi tarbaen kuria, itoruskon ma. Paima mulak hita, puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 398 ayat 1 ronsi 2, sanggah mandoding on hubani hita na martugas pakon nasiam na padidihon, ase hu lobei on ma isalami jemaat salam Covid.